Aprangsi North Scarpi Life Kelang Ara Duan Pan Kardom Baziriklo Kardom Nile Berda Thanbang Pi Sami Mirden Indik Tharpi Tari Pri Prime Time Bertang Tonpen Arts Ponikta Ingdeng Thongke Rapo Chipong Sajira Rong Mahang ke Thegani ka Talon Pon Pinipai Kuni Kre Pliani Difu Ward Number Kre Hini Chipong Sajir Village Development Committee Pen Chipatro Piponsi Ingdeng Thongke Rapo Chipong Sajir Mahang ke Thegani ka Talon Pon Lason si Jepong Sajir Development Committee mai phu Hemchandro Taron pen si mai Jepahem phu pon si mai chengpon adama por hut chetong pen ke pathua sai sita me dengpon la pen Jepong Sajir rong along dhorom ke thom phido bon sita me alang litum pupu dhorom ka chi pu pe pin pen angri isi angdon isi labang sorong do thak pon lo la peladak Jepong Sajir rong along ke thek kere phai sita me penang an do lo pusi nang thandun mai phu pen puthot na ke thandun thu ke pinil labang so mai long kacha phapon alo hiaman penatum ta menang chitong durwinti pusi mai phu Hemchandro Taron pelam the chepaklang dun lasika pa jut si a hot Jepong Sajir rong sara hin pen RD to jadalam the than pa jermi ponsi ningarong pen chojun si mesen pen mai pa jut pon thu Joni litum Jepong Sajir rong ningkan thong kep ke chok pon ke talon oh ningkan thong kera pho di ai ka chang nabla ningkan thong kera pho ke chok ke talon pon lo arni lo lasi nangli tu media fans tame churu reun lasi nangli tu phan ke chengsi churu pon nang kok ke la hello athima non na nilitum Jepong Sajir rong ningkan thong kep pho ke chok pon labang ke Karbiang long ato kanu nangli tumsi labangso Jepong Sajir kosona rongma kopia rongma ko anching tur thema koson chali dun me ma chali dun no ma labang ke nangli tumsi pangdak pon lo asi nangli tum aja kong thetan la si nangli tum phan churu reun lasi churu lo lasi nilitum la bangso ningkan thong ke bra pho ke chok nilitum kachichinia na bang thuke patiku kepinason muthe ahudut pen chum har la son bang edo sita menilitum ladak patiku kepin si chetheglong lo athema ladak non ke nilitum arong don pharu so se edlo non ke don pharu so se edlo angkela song bong non ke kai kimilo masidak penang aron kene kachingui kung da dolo Christian aron kirim dumda dolo kangthir jir lukhimon adhorom kirim dumda dolo la penthu aron bari me tumta dolo jola kado kabe do joini si nilitum aron bari me tum ke rong ke rason sona bang ke chetu petlo lukhimon tum sitame kene kirton ur bang chetu petlo Kristen dhorom kirim tum sitame la Christmas peni ur bangai cetulong pela sita mela rong si ke cetong abar sai bang kela ke pinia ni son se nilitum che hok lo tabang kado kabe adhorom kirima tuma sita me nilitum ladak kai aningkan bang sita me ancura pet lason dolo lasi nitum laso akimang bensi aningkan bang sita me patiku ke derlo lasi ning thelo la ilitum Karbiang long atto kanu arong doan sita me lanon nilitum Jepong Sajir ason nilitum Karbi ante Karbi lo lasi lakado ko mesa me lason eklaivet dupen anso si paprang dunia phan bori lonang nilitum Karbi tum anso si paprang unang gilang lasi non la ningkan thong kebra pho arta chokdet pen dak nilitum arong kachitur miowe atum doktor ke man dolo engineer dolo doktor ta bahini already duet lo la pen engineer to bang ke bang pho bang trok ne duet lo jola son la hai la si advocate ta dolo jola son lo la si penang an ke thek dolo poson si nilitum nang litum ang no che paro kalo ilitum Karbia khayang bong ke la si non ke bang gilangan sita nilitum an so se si la son chitu pen labangso Jepong Sajir anso se paprang thek pen nilitum arong pen thek muchot bulom muchot lasona Karbi tum anso se lason cheja pon jia phan laso kemang pon pen nilitum anso se mo phisita me dower lang ko si
pedo pon le lang pu nililam the ni jesi nililam the pan sing to ni kong Akhirnya nal tuma rong la Jepong sajir bang piningan bang dang hongke berapa plus pini ke somarani made children's day laso pini macam tong senal tuma rong long pini sun jai make dang la son ke kali muthe cheton chit ka polam lo la the la ke apang ke poultry farm along le sita me nilitum la sarkar pen penangan che danang lo la so along le ke palong de dia phan ama hala so police rongrang army rongrang la son kachar plu matang teng jaga tu ke phatte ke dunangan stabit dulo ama laan ke paduk pen hala ke longar ni pen matsi la cheton chid matsi hedi la 14 heri la children day pen ke pachen no ton chenam po kali muthe la heri chid matsi जो नॉन मांगे नीली तो माने kan mang stame la 14 eri November bang ke talon ponang kok lo pini nal tum ko pilo jai make dang kon jai me ke den ke lalo adap nilitum la Jepong sajir alama do lamang thurpon lo bai troksira chitim la pentu la det pen nilitum ako dagarong arna mani ke plangtang ha ke cheng pendak durabrap arna mani ke plangtang atum aphan kecikimo pondolo lapen det api sasu jun det pen klim somara to aphan ason ke pathu kache patte hui pedo ponlo lapen thu sarpi maratum lapen sarmaratum baptheli ke apendang lo la arloso pimarato mangke sansuri ke chibung hei hui lining che parong ponlo lapuson la hai angke non saribaro pe na bangke niltum kemang kona saribaro pe na bangke public meeting pe dupo baji hini aphi bangke chora brak kapu alam lai nal tum la jai me long MC kan kachuk phap na lo teng long lang chatong ma hok lo alang nang chatong don pen ko pini nal tum rong phan lapsan nang PG lapsan ka chatang hok lo nilitum kajo phapona teng ke ang bongke inut vet lo nang chatong de ke hai Dharam Singh Teron alang li ang chetong dunde sabu kasik sak dokok pu pen ake hai rakro municipal board chairman alang lista me apo ke damlok pusipu aw kering nu amasi alang lista me nang chetong de tab punang palelo bakian mangke kachofana mang nang li dun lablo la pen tu MSc aphan sitame kachofa pon ateng nang li dun pen nilitum phandak ining nang parung kang lo la pen tu alang li kota pen stame alang li la mesia phan pen sitame lak pli kopi manang tumi claim ji la bangke nang chi chakang lo na sinilitum la Jepong sajir an so si paklar nang paching thur nang pula bangke nilitum ke claim ji phan an so si ining ayakong chelong pon pusi Div pen prodip rong pa report Nordisk Krabi Live tangte nona donthua berta arjrikha Karbi Anglong rong saramai mate KARAA pen patropi ponsi Karbi Richo phan karchopon. Pinipai kuni jeklo nipai cricket homani Karbi People Hall tarlangso difo long Karbi Anglong rong saramai mate KARAA hin pen patropi ponsi Karbi Richo longsing rong hangaphan karchopon. Pinibangso karchoma long Karbi Anglong Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM Amar Singh Tiso, KARAA Advisor Lapen Agriculture Board Chairman Mohan Singh Tiso, Ratsai Klembang Song Bhijit Ingkathar Lapen Kaprek Man Kedo Bang Photum Chitong Dun. Bang Sokar Chomai Kapado Ponang Kokalam Thela Ka Jasemet Karbi Richo Kimia Phan Kachipachini Pon Pusi Mai Ke Phalam Thepen Pachiti Pon. Pinila bangso Mai Long Karbi Anglong Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong rong saramai tiripia mai phan ningkan siap harman lak ke phatangka pipon po lapen Karbi Anglong police aputhak sitame non ke bangji session along bills ponbek po lasi Karbi Anglong police ang hoi ke Karbiari soi jangan temo phansi ke panong pi puta Karbi Anglong Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang than pachini pon Anparta Karbi rong saramai lapen Karbi Anglong rong sar amai angbong chingki chathan ra isi vet mate eklai vet kedo akenang sot lapen East West Karbi Anglong sita me ke bangji langarni ke rong care kar klisita arni vet hanang ji puta Karbi Anglong Termas Council CM Dr. Tuliram Ronghang than pachini pon Halapu KARAA lumbajong hawaramai hin pentame rong care
pahini dokok pen isi vet kepada ponjia phantame karbi richo pen cingki cingwai pon po puta pherang kyang no ningje pon Lumbajong rong karbiang long rong saramai hawaramai pini ningkan sekecok paceton si karbiricho phan karbiricho akhai itu mong manpeng ke thenai bang phulo long sing rong hang phan karchu laso asayang deng long sinanga chetong lu lasi nili phan tame alang tum karbiang long rong saramai mate dak lumbajong karbiang long rong saramai hawaramai pen nili phan nang dun vek nang jipu lasi laso nanga chetong lu apeng alang tum pini karbiang long rong saramai tiripia hin pen nili phan pinpura lo nang pinun lo aso pinpura lo bang kelang tum ningkan sek karbiang long budget long karbiang long autonomous council budget long dak thapon nang ji pulo la sinili lak ke patangka lang tum ke hanga teng penili pang dak pon lo lang tum pan lak ke patangka thapon po apen karbiang long karbirong asar po amai tatu phala tum manda lak ke than po karbiang long na tu chini hini do karbiang long rong asar mai lapen karbirong asar mai la hini song tum pandame lak ke thapon po karbiang long autonomous council pen muning budget pen pinjado lang ma Sari selam rajing tu lah, lanan itu lah council pen hedi, lah karbiang long police sidang bom lo, lah solong lah karbirat tu cocok mulai boleh apa? Kalau bang Lah karbiang long police tu sidang bom. oh laki dak long pada karbiang long atumhan si ki people laki na so boring awar sai ke karbiang long non la so bill bang ke musi place la non bang nil tum la so bill bang kapepas ke next session si pepas la pas te pen long de government pen send po yang ini tu advertisement pidet pen api dak karbiang long ari so jang tu awak kapran mesen atum phan ke mo training damen itum toidun po dak along apreka dim training toidun po ola samno apreka training ipi dim do police man training ipi dim do kamandu tuman training ipi dim do al dak se pipo lape alang tum phan hilika ba training pen chenglok apreka training jut at pan pulong te lasi lang tu masakuri boring awar sai mangke la non ke do bom boring awar sai ke claim sonsi la son thot chila tum ta claim nong Don Singkaron nili nijang karbiang long along kara presiden iglo lasi pini neletum ladak richo karcho program gedeng abangge neletum la karbiang long rong saramai tumsi kapang tang pon lo east west celang pet pensi pini karbiang long richo karcho ceng na paman lo lasi pini neletum ladak nihang nijang direp nitur rong asara tum karbiang long rong asara doan atum cetong si pini dak ricu ta nelitum phan jumesen nang pare tikang lo je eletum rong kerong op sitame hini ke doko ka jok Januari lapen ke Februari la betai hini ke doko ka joine ta isiwet ke wan japan alang li non nelitum ka chupapon na ricu longsing rong hang ke hai amata kubir tegang lo je neletum cingwai seraksi si wet boy wet arong ker kapado yapan alang letum atarik hot ponto lasi aku ladak neletum richo hin ben putulo je ladak karbiang long rong saramai ngupen pubom hini doko lata isi wet ke wan yapan rong asar nde rong asar tribal 8 tribes kacing room arong asar bang sikenanya pot 8 tribes arong asar teman tak isi wet si donai pusi rico hin tanda pang dakpon lo la sinele tom kra lapen kara babang ta arlo kacing wai pon padu bom lo lapen rico hin penta isi wet do nang mate ele tom la tim karbiang long doktor toleram rong hang ke hai mata isi wet si donai ji puladak pinya melong nang pang dak dun lo lasi nele tom la karbiang long rong saramaya bangke kaita kacing waya phan ke chisik ding sedo alang litum yongsi nele tom along nang kai siwet do nang pulote la nele tom nang do ri pu bange pupe athe rong asar pulote karbi noi dimasa noi garo noi langlu noi chomang noi naga rengma kuki katto ka ben 8 tribes sang bong ne tom siwet ke do ya phansi nele tom la karbiang long rong asar tom ke kabor i la sinele tom pini amai long ta naga rengma kuki
di masa garo kaddo ko beta pini mai long na chetong dot la si pini richo karcho mai along nelitum ladak mesen nelitum han pidi sore nang putigang lo nelitum kacheng hon nai doktor toleram rong hang ta alang litan na la nelitum aphan ningkan sekpen budget along lak kep atangka nang tik pipon po buta alang li pini cecak tengang lo lapen la rong kera bangta ningkan isi along tarik isi Februari tame ba pimala rico kapang dak tegang rico eletom kar biang long rico kapang dak kang tungo bangke Februari 5 jitu kar biang long kalendar long kedo hala bangsi kapang dagi pusi alang lian ninghang serta alang litum ser korte rubo korte alang lilong jentong rico amri rico lahai hui tumben celang si alang litum lasu alang bang clear nang pang dak tupo lam cholo ardong ini karbiang long rong saramai ku lumbajong hawar amai hin pen karbiricho pan karchu amai long nilitum karbiricho pan karchu ceng lo pusin nilitum kamatha lapen tumachini teng te ku is karbiang long bangke karbiricho pan karchu pu bang aprang pan karchu long lang tapi ni karchu long lo laso jo ini hosi si matan nilitum chahang lo lapen si atau benta nilitum pinilam cepat joy si penana lam lang lita la dak pan tham takang lo lapen aho lam bangke la as par 6 sidul along ateng pensi 2015 aningkan pen mahang pathek lo pathek dat pen 2016 7 September ni memorandum piceng lo aso ke piceng pen la memorandum ke pia long bangin ning tempe jong pon ke sonpli la sonpli ang bang ke cengsi bang ke village code lo second bang ke village traditional village development council lo la pen apitu bang ke village police la pen town police la si pini chethek long lo ningkan arkep ke liana bang ke kicu nasong si thek long lo aso nili tumpen kama thada bang ke karbia khai pulong kang te karbia khai ke khai kang tim masih methang si aron jutang tadu pen kang sai tadu lapen village court lo la police kang sai ka apramen tadu non tadu si mo CM kan ye alam pen alam na teng lo je ke cengsi ke rong sarum si rong siang bo mangke da mangke kene kurdu po mate dasi kang insai po jong si un pulun te habi puas na tu bangke habib atum si bang insai po habib tum jong si un pulun te dasi rong arak mate rong bong mate pinpo tum long lipo ke karbiricho bangke pinpo tum pansi nang toy po ate linda po tum ke rong penang sunsi la sunsi dulu dasi karbi kene karbi aron jutang pen langnam lo pulun de Indian constitutional lo ngateng pen ala code system ta CTR system do ate ya data district court do high court do supreme court do karbi long karbi khai long ta lason si lower court ke rong saramai lo pen high court bangke pin pemar ko mai lo pen supreme court bangke lindok pu tu mai lo bonta pu kene lumbayong na tua bangai cersu ake preksu doko lage ho lawai song jaksaya hut ke bang hut nangkidun cintong asu lapen rohang asu tum sinang idun sila su ajo ini si ada bangke cintong rohang amai pusi ada bangke irlo ada bangke supreme power lo ada bangke sita mela so prang dolang ada bangke cingsi bang rohang asar lo ang bong malam bangke longria sar mate phong asar pusi bupo la so pena thak bangke cintong rohang amai pusi bupo asila so pan cerso pacetonti kitu chat bangka amel si cetonti cot kang saya rono jutang bangke ingsibe pasti si lama itu lang larong sarki do ko pasti sivet ke tuji panar itu pinik ke sikson dolo pala alam te bangke nili panta funang lo ala presiden funang lo secretary ta funang lo la pena bata lo Elvin sar na ingsibe donoi pulo la pen ala CM ta pindani lo pen bata tanang pulo sita me alam te bangel sonelo nilitum ke 2015 se amang pathe hala tum pen kaching wai lo si pata nar capching wai det pen afisi tame ningkan ke thom 2018 afisi ala tum nang sengdun chingwai pin pen nang sengdun puchon te thala we aso ta nilitum pula
ce rong sar ke cethang ne lo kali KSA ni jeta son nang tu kokpo selasi la son bang ke dode desa kemi pusi halasu ta cingwai lo bang krek lo masih bang karbidet nai pusi karbi rong sar mai bu bang ceseng lo masih la dak lang nam lo pulon mesti alang bang asong lama bang kasor sap alang kali ta AMP ke karalo karasi ke ceng lo hala tembang ke pedam te hampre ke do son lo hala temga akibi lo nasi cingru peji pulun te wangoi presiden maceraji mate secretary maceraji a member kopi macerai cerano sitami sibedona sitami kara apeng sidonang pu kasolam te pelang dam pulun te kisi esta risi ke ruthomdu ruthomang bompen ingru ke dak kisi esta tara langslo ingru bang ke stadium long lo ke ingru bang ke karbi jutang amai pu ho kena si kajirorang si ke bidam lo mati sitame registration ke duke ladak tara langso akisias untuk registration ke du government recognize ke amaka du ida cingru pelo no tangkring lo masih government registration ta 2015 na husi karai ke tang alang litu mang no anta awela masih halal sibe pudam pulon te alang litu mang ke thang ta awela nilitum ke I card no anta kana value do nahok le damta aku sibe pudam pulon te so I card pen so certificate pen nan akaprek state le kam claim dam Staff reporter Govind Tiso report Northeast Kabi Live. Tangte nona donthua berta arjrikha. Ingdeng ingkora troksi kanya be number isia rong Arani Friendship Football Tournament angdung kiti kapaman pon. Patumi lakhain ko raisi Borjan constituency ke Porlo kanya be number isia rong along aningkan wang ason si Friendship Football Tournament ajame kapaman pon tu. Nipai Krekathom Pai Kuni Jaklo Hiripi Kanya Be Lakhaisi Arong Along Kanya Be Sporting Club Atum Chipatro Piponsi Nipai Crazy Pen Krekathom An Nithom Aparman Friendship Football Tournament Biponlo Lapen tu labang solong man pengalohi kachitong dun lake dilai OC near Tol Saikia Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar Lever Board Chairman Khorsing Timong Lapen Sar Rongpi Rongsar Holiman Rongpi Chandro Singh Be GB Dorsing Be Kanya Be SGB Tumsada Me RD Chipilundo Lapen labangso Friendship Football Tournament along kachapate dun lake teams inkora truck a team chapate dun lo Sonsi final ang deng along kachapalong dun a team amen lake hanjang langso FC lapen Siken FC atum a team final round pachipolo Bon sitame puputa kathe kachihoman pika jok goal chipiune detlo adun thu apora bang avedera jok penalty pensi goal chipirong lo Sonsi hanjang langso FC bang pli chapalong lo Siken FC bang ke thom pensi rem detlo ki haipon team lo ki hanjang lakso FC goal pli trigger pensi chipa haipon detlo lapan tangka suri truck sira pharo phoraisi pipon lo hiniang denglong chipa haipon lake Siken FC bang tangka suri ke thom ra pharo phoraisi longpon lo adun thu lapu dilai police OC neutral Saikia pen ki pathu atuma phan ki pachini ke aprangsi nangleitum arakia hormu ke choche det nangji athe non malom ari so ejagatum penangan rakia hormu ke cho phai bat pikang lo lasi raki pen chi peloving sikeme lasi nangleitum ke non si angkor ason lang ke pathu sai leben kapur hi angkor lang lasi kaduka ve phan pachini lo laben ke pathu long ke kerem ki hai ke dolo lasi ke pathu pon pamenon pusi lapu Saikia ahin pen pachini pon adun thu Kanya Be Sporting Club Longsing Be pensitame morning asengkan tame bipon thulang pusi nang thandun lo kachipatro piatma men lake Monsing Be mai phu Kanya Be Rong Sporting Club Himaring ti financial lapen members atum do anta RD chipidun Pini Ladak Karbiang long life alang lito manta Ladak na chitong do pa alang lito manta churulo Lasi nilitum Ladak Kanya Be Arani matangte Diwali lake nilitum arleng atum ta kisi Kanya Be Arani oke bangke Diwali sitame nilitum Kanya Be Rong Arani bu Arani bukan nilitum la Karbilo lasi nilitum ke wangilang sitame nilitum ke ansosesi bor ipon tu bompo nilitum klempon tu bompo Nitum pini Ladak sitame kibi kiti sarpi sarpu sorgari sokaman rong sar rubasar kado kawe riso yang pensi Ladak rong si riso yang
kibi kiti an pensi ni tum cerap cetu si pinila inkoira troksi bining an inkoira troksi an arta nang pleng lo lasi labang so bang ke nilitum ke wailah tame nilitum ke ceng pon tu bompo la ke nilitum ke paplut lelo la pusi nilihin pen ke nang thanun tek choluk kania biarong along lasu ke patu kibi ke pining pen an ke ning kaning kora troksi lo lasi nilitum la rong si kadu kawe kithe geding atum pen cerap cetu si nilitum labang so ake patu ke pacun lasi nilitum mut ke wangja sengkan sitame nilitum lasu ke patu ke nilitum ke ilma nilitum ke irire wang bom nilitum ke klem bom ji ke wangja sitame nilitum klem pon bom po misen pen ke pacun ponje pansi nilitum dak rong asa rubasa sogari sogaman atum pensi nilitum cerap citu si nilitum pacun pon ini labang solong tum kali chupapon asanan tum doigma oh nilitum chupapon do nilitum ladak nilitum ladak ke chupapon kiwang do lage nilitum chupake lage BDC chairman board chairman lapen delai usi ala atum andal alang litum nilitum nang na citong dundu nang citong dun sini litum pan alira cam nang pidun buning tame tum asona ipatu patang tu aku kibiji sonan matason depon ma oh nilitum ke ansu se ke wangjelang sitame nilitum ke lasu kania biarani lake nilitum ke Tadi pidi prime time berta lapon sikang tonik lo kadu kami panak kurbang tu lapen tu metak me kardong